Alhamdulillah, Alhamdulillahil wahidil qahhar, Al-azizil jabbar, Al-mudabbir wa muqaddimul aqdar, Mulijul lail fin nahar wa fil lail wa mulijul laila fin nahar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Al-malikul mutakabbir al-ghaffar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan al-mustafa al-mujtaba al-mukhtar. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar والتابعين لهم بإحسان إلى جنة القرار. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تقوى إله العالمين فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع فيها جنى الدارين فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي. ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. Ibadallah, alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Jalla Jalaluh wa Ta'ala Azamatuh, yang mana pada siang hari ini kita sama-sama masih diberikan nikmat iman, Islam, sehat walafiat dan juga nikmat panjang umur, yang mana mudah-mudahan dengan sama-sama kita duduk bersimpuh di masjid yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita keimanan yang semakin hari semakin berkualitas, dan juga ibadah kita semakin hari semakin berkualitas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan hadirnya kita di tempat yang mulia ini, Allah catat sebagai amal ibadah kita, agar supaya menjadi saksi bahwasannya kita menjadi orang-orang yang saleh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya masuk di dalam jalur, masuk di dalam gerbong dan rombongan di bawah benderanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaat pertolongan baik di dunia ataupun di akhirat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, ketahuilah bahwasannya kemuliaan seseorang, kesuksesan seseorang tidaklah dilihat daripada hartanya yang berlimpah, tidak dilihat daripada pengikutnya yang banyak, tidak dilihat daripada orasinya di atas mimbar yang hebat, melainkan orang yang sukses, orang yang cerdas, orang yang pintar, orang yang dikatakan dia indah di dalam dunia ataupun di dalam akhirat adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berpegang teguh kepada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, kita tidak mungkin bisa mengikuti daripada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam melainkan melalui jalur daripada guru-guru kita yang bersambung jalurnya kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dari itu tidaklah ada perkara yang lebih agung daripada kita beribadah kepada Allah, daripada kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelahnya dengan berkumpulnya kita kepada orang-orang yang soleh, yang mana mereka semuanya mempunyai jalur bendera yang estafet kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabiullah Yusuf alaihi salatu wassalam, yang mana beliau telah mendapatkan kedudukan yang mulia, telah menguasai sebagian daripada dunia dan juga mempunyai
keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, mempunyai derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, baik derajat manusia ataupun derajat di akhirat di surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau di dalam doanya, beliau di dalam munajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau meminta agar selalu dikumpulkan dengan orang-orang saleh, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang beliau panjatkan Nabiullah Yusuf oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Wahai Allah Subhanahu wa taala, Engkau telah memberikan kepadaku sebagian daripada kerajaan, wa 'allamtani min ta'wilil ahadits, dan juga Engkau telah mengajarkan kepadaku sebagian daripada takwil, daripada mimpi-mimpi yang ada di dalam dunia. Fatiras samawati wal ard, wahai Engkau adalah penguasa langit dan juga penguasa bumi. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, wahai Allah, Engkau adalah penolongku, Engkau adalah sandaran daripada hidupku, baik penolong di dunia dan juga penolong di akhirat kelak. Tawaffani musliman, maka dari itu aku meminta kepadamu wahai Allah, kata Nabiullah Yusuf, meninggalkanlah aku dalam keadaan muslim, wa alhiqni bis salihin, dan masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang saleh. Ibadallah, ketahuilah, siapa saja orang yang duduk dengan orang-orang yang saleh, fa insyaallah akan mendapatkan keberuntungan, akan mendapatkan keberkahan, baik keimanan sempurna ataupun keimanan yang tadinya kita tidak beriman, yang tadinya kita kurang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, serta dengan kita kumpul dengan orang-orang saleh, ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala akan kita dapatkan, asalkan ketika kita berkumpul dengan beliau-beliau tersebut, dengan orang-orang saleh, dengan hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala, hati kita dalam keadaan bersih, tanpa ada noda, tanpa ada kotoran sedikit pun kepada Allah dan Rasulnya beserta orang-orang saleh tersebut. Ibadallah, di sini sebagai pandangan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita menjaga hati kita sebagaimana kita menjaga muka, face daripada wajah kita agar terlihat enak dipandang oleh orang lain. Maka begitu pula agar Allah melihat hati kita dengan enak, agar Allah melihat hati kita dengan nyaman, maka dengan itu pula kita menjaga kita punya hati, jangan sampai ada kotoran yang ada di dalam hati kita. Ibadallah, di mana diriwayatkan pada suatu hari malaikat sedang berkeliling, kemudian di dalam keliling mereka tersebut melihat daripada sekumpulan daripada orang-orang soleh, yang mana mereka sedang berzikir, mereka sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada para malaikat yang sedang berkeliling tersebut, aku telah mengampuni semua orang-orang yang berada dalam naungan tersebut, dalam perkumpulan tersebut. Kemudian sebagian malaikat ada yang protes kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, fihim fulan abdun khata'un innama marra fajalasa ma'ahum. Wahai Allah Subhanahu wa taala, di dalam perkumpulan tersebut ada seorang hamba yang mana dosanya tidak terhitung, kesalahannya sangat banyak, dan orang tersebut sebenarnya hanya lewat dan tidak ada niatan untuk duduk dengan orang-orang soleh tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab, walahu ghafartu humul qaum la yashquna bihim jalisuhum. Aku telah mengampuni mereka semuanya. Ketahuilah wahai para malaikatku, tidaklah orang-orang yang berkumpul dengan mereka orang-orang soleh akan mendapatkan kerugian, akan mendapatkan kecelakaan baik di dunia dan juga serta di akhirat. Ibadallah, sebagaimana kita tahu,
Kita selalu berharap daripada mendapatkan syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu berharap agar mendapatkan keberkahan daripada orang-orang soleh, yang mana pernah terjadi sebuah kisah yang mana pada waktu itu ada seorang hamba yang rahik dan juga seorang hamba yang abid kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka berdua berpapasan di suatu padang pasir, berpapasan di suatu padang yang gersang, yang orang rahik tersebut membawa sebuah bekal, yang mana bekal tersebut hanya segelas aqua kalau bahasa kitanya. Kemudian yang hamba abid tersebut tidak membawa perbekalan apapun. Ketika mereka berpapasan, kemudian suatu perkara yang tidak diinginkan terjadi kepada si abid tersebut, hamba yang soleh tersebut. Karena tidak membawa perbekalan, hamba tersebut kehausan, kemudian jatuh serta hamba tersebut pingsan. Si rahik ini melihat kepada hamba yang abid tersebut, jikalau seandainya saya tidak memberikan segelas air kepada hamba yang abid tersebut, niscaya saya tidak mempunyai kebaikan sedikit pun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Namun jikalau saya memberikan air yang saya bawa kepada hamba yang abid tersebut, niscaya la'amutanna fi, saya akan mati, saya yang akan celaka, kata si rahik tersebut. Kemudian hamba rahik tersebut, hamba yang begajulan tersebut, tetap mereka memilih, orang tersebut tetap memilih untuk memberikan air yang dibawanya, bekal yang dibawanya untuk kepada yang namanya si abid tersebut. Kemudian dicipratkanlah air tersebut hingga sadarlah si abid tersebut. Kemudian diminumkanlah air dan perbekalan-perbekalan yang lain dikasih kepada si abid tersebut. Kemudian si abid tersebut jalan. Adapun yang terjadi dengan yang namanya rahik ini, yang mana tadi memberikan yang namanya perbekalan dia kepada si abid, la'amutan, orang tersebut meninggal, orang tersebut mati dengan memberikan yang namanya satu gelas minum kepada si hamba yang soleh tersebut. Kemudian singkat ceritanya, yaumul kiamah telah terjadi. Yaumul kiamah telah dikumandangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada suatu hari, hamba si rahik ini telah divonis oleh Allah Subhanahu wa taala, diseret oleh para malaikat masuk ke dalam neraka. Kemudian berpapasan dengan yang namanya si abid tersebut. Dia diarak, orang soleh tersebut diarak oleh para malaikat masuk ke dalam syurga. Ketika berada di pertengahan perjalanan, keduanya berpapasan. Kemudian si rahik ini melihat kepada si abid tersebut, wahai engkau seorang yang fulan, tidaklah engkau ingat kepadaku? Teriak si rahik kepada si abid tersebut. Kemudian si abid ini menoleh kepada si rahik dan golongan-golongan yang telah divonis oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Abid tersebut menoleh, kemudian berkata kepada si rahik ini, man anta, siapa kamu? Kemudian si rahik ini berkata, ata'rifuni, tidaklah engkau mengenal aku? Aku yang dulu di dunia memberikan engkau bekal ketika engkau sedang semaput, ketika engkau sedang pingsan di padang Sahara. Tidaklah engkau ingat akan perkara tersebut. Kemudian si abid ini teringat akan dulu kejadian yang pernah dilakukan oleh si rahik ini kepada dirinya. Kemudian singkat ceritanya, ia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah, engkau zat yang maha mengetahui apa yang orang ini perbuat terhadapku dan apa yang diniatkan orang ini kepadaku. Kemudian orang tersebut bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah Subhanahu wa taala, engkau adalah zat sang maha pengampun, engkau adalah akramal akramin, zat yang paling mulia dan paling mengutamakan kepada kebaikan semuanya. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, aku berikan orang tersebut kepadamu. Akhirnya si rahik ini diberikan kepada yang namanya abid tersebut. Singkat ceritanya, abid tersebut membawa rahik ini dengan digandeng tangannya masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah, pelajaran dari kisah yang terjadi terhadap abid dan rahik ini pengorbanan seorang hamba yang tidak mempunyai amal kebaikan sedikit pun di dalam hidupnya. Namun
dengan niat tulus yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, mau berkorban demi Allah Subhanahu wa taala, mau berkorban demi orang soleh, di akhiratnya diselamatkan oleh orang soleh tersebut. Pertanyaannya, lalu bagaimana kalau kita memuliakan dan menolong agamanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lana wa li walidina wa li walidikum wa li jami'il muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyil karim wa rasulul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'azzim على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها المؤمنون توبوا إلى الله واتقوا الله وبادروا بالأعمال الصالح قبل أن تشغلوا. فقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى وزجر واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى أنبيائك ورسولك وعلى والملائكة المقربين وأرض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا فيما نقول اللهم ثبتنا فيما نفعل اللهم ثبتنا فيما نعتقد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزد لكم ولذكر الله أكبر.